はい、どうもこんにちは、えらです。僕は今、住之江という大阪のエリアに来ております。今日はここで現存する防空壕を見たいと思います。さあ、それがこちらでございます。わあ、すごい建物だ。So this is that air raid shelter. はい、というわけでこちらですね、加賀屋家防空壕という名前なんですけれども、This is the Kagaya family's air shelter, air raid shelter. So it's made 1944 for not only for the Mr. Kagaya and his family, not only for them, for the elderly people and here and disabled people. ということで、これはですね、ここに住んでいた、地元の豪商の加賀屋家の、加賀屋さんという方についてのおかげで、作られたものなんですけれども、その加賀屋家を防空から、その空襲から守るためだけじゃなくて、この地域の周りに住んでいるその年寄りの方とか、そういった方も守れるようなという目的で作られた防空壕なんですね。その大阪大空襲というのが、1945年の3月から8月にかけて8回行われまして、それで1万人以上の人が住んだんですが、そこからここの周りの人を救ったというふうに言われております。The bombing of Osaka was taken place for 8 times from March to August 1945. That shelter was made in 1944. So from that 8 times bombing of Osaka, more than 10,000 people died all over Osaka city, but that shelter protected people from that bombing. ということでですね、シェルターは今も残っているということです。非常にもう周りの家からしたらすごく低い、感じの建物になってるんで、すごく珍しい感じになってるんですけど、今も普通に倉庫として使われてるみたいですね。So if you come to this area, it's really wired. It looks wired because only that building is lower than others. Now, still currently, it's used as a warehouse for the people. Maybe the people next to that air raid shelter. Yes. So.Yes, it's a really good chance to know what happened in World War II. I couldn't expect it.